El día de hoy vamos a hacer slime. Bueno, les presento. Aquí estoy con mi primita Leo. Bueno, les vamos a mostrar el slime que hizo de noche la Leo. Este. Oye, el tuyo está un poco pegajoso. Bueno, Por eso me gusta más. este hice yo. Y se pegó a la silla. Bueno. Entonces, eso es lo que vamos a hacer. Sí. Ya lo sé. Se me olvidó mencionarles que lo vamos a hacer en el piso. Sí. Lo ¿Por vamos qué a es hacer mejor? con activador Pegamento. y colorantes. También le vamos a poner Brillitos. Pero pueden usar colorante cualquiera, hasta de cocina. Sí, de alimenticio. Pueden usar colorante, obviamente, de slime, témpera, hasta. No. ¿Qué? ¿Yo no? Sí. ¿Por qué yo? ¿Por qué tú fuiste? No, yo no Es tu fui. slime. Ah, no, no es mi culpa que tú no tocaras. Bueno, corte comercial. ¿Ese fue el corte comercial? ¿Ya lo resolvimos? Sí. Bueno, vamos a tocar allá. Cada uno va a hacer el suyo. Ajá. Oye, pero... Oye. Vamos a usar este color. Yo no usaré ese. Yo usaré... Parece soya, pero es colorante verde. Sí. Aquí se los demuestro. Vence en febrero. Ya está vencido, pero... Vencido también. Del 2026. Ya, vamos. Ya. Vamos a ponerle... Primero... Leo, ten cuidado con tus calcetines porque no quiero comprarte otra cosa más. Un poco para allá. Yo le pongo. Ya, tranquila. Un poco para mí. Échame más, tú tienes más. ¡Tranquila! ¡Tú tienes más! ¡Espera! Ya me toca. Oye. Ya. Ay, no te lo vayas a escapar hoy día. Ya lo hice. Ahora vamos a... Yo debo poner menos de una gota. Porque ella quiere hacer como el color del mío. No soy copiona. Yo no soy tan copiona. ¿Qué me viste? ¿Qué? Nada. Vamos. Ella le echó, no sé por qué, el colorante al tiro. O sea, el activador. ¿Por qué es mejor? No lo creo. ¿Por qué le echaste en el piso? No lo quise hacer con querer. Le voy a poner brillitos. Esta cosa va... Nunca nos sale a la primera, de hecho. Nunca. Bueno, esta es la segunda. Sí. El segundo. No sé cómo hacer para que puedan ver. Y si los pongo más atrás, corte comercial. Bueno, ahora sí, corte comercial. Ahora sí. ¿Me pones más el activador? No. Esto es el... No lo vayas a mezclar con el mío de nuevo. No lo haré. Échale más. Con ganas. Ahora sí, yo voy a empezar. Un poco más. Ahora sí. Te remangaste, ¿cierto? Pero me lo subes un poquito. No. Sí. No. Por favor. ¡Espera! Ay, me manché el polirón. Se me olvidó. No te pude remangar. Ya, pues, un poquito. Con la otra mano. Ya, pues. Hazlo. ¡Ay! Hazlo. Ya, pues. ¿Qué? ¡Si no puedo! Pero tíralo. Bueno, ya. Lo que logré. Ajá. No, porque mi slime tiene un pelo. Y es tuyo. No. ¿Cómo que no? Si yo digo no es no. Sácame la lengua nomás. Te la cueteaba. Soy un perito. Falta tipar.
le pongo un poquito más de colorante. ¿Necesitas más activador? No. No. Porque me va bien con el color que yo quería. Tú, super, ultra, mega. Pero yo no lo haré verde, Obi. Nada, es Obi. Aquí encontré el pelo. Cuando quiero cachetar a mi hermano. Pobrecito. Pobrecito. Pobrecito y nada. ¡Ay, bebé! A mí me encanta el slime. Me dejé esta mano libre por si acaso, pero yo creo que va yendo bien. ¿Me das el colorante que tú usaste? Gracias. ¡Ay, ya, pues, quédate! Aquí acabo de notar que encontré el pelo. Vamos a hacer un corte chiquitito por una búsqueda. Bye. Y de hecho, nosotros no somos profesionales haciendo slime. A mí me encanta. Por si se lo preguntan, pero no lo somos. Yo sí. Sí, claro. Este color va a Mi quedar. mamá, cuando intenta hacer slime con sus pacientes, quiere saber qué pasa, me dice, Anto, ayúdame, porque no tienen ni, creo que ni activador y les queda un poco más. Una vez hice uno con Takis y Coca-Cola. Y si quieren escuchar más historias medias graciosas y extrañas, las pueden ver en los shorts de Antitotito. Y suscríbanse, por favor. Por favor. Quiero suscriptores. No tengo en el pelo, ¿cierto? No. Oh, no. Mejor no te lo digo. Que ya, pues. No sabes lo que hay ahí. En la pared hay un pedazo de slime. Ay, chuta, se me pegó la calza. Aquí no pasó nada. No pasó nada. Por si acaso. No. Por favor, denle like. Y suscríbanse. Aunque que lo deberíamos decir al final, pero fue un adelanto. Y quizás se lo volvamos a repetir para que lo hagan. Es que tengo como 11 suscriptores. Y por al menos quiere llegar al millón. No lo sé. No sé si llegue. No. Y que tengas una placa. Qué bacán sería eso, pero no lo sé. Tuvieron a una prima famosa. Ay. Solamente suscriptores de... Dime que te suscribiste, ¿cierto? Con el saludo de tu mamá. Y con el celular de mi piecharo. Y el de la piel. También. Y el de tu papá. También. Muy bien. El mío quedó como azul. ¿En serio? ¿Le puedo poner verde? Claro, ponle. Yo preguntando, a veces que no sé qué me pasa y pregunto, ¿puedo ir al baño? ¿Me puedo sacar la chaqueta? Y también van a ver un montón en su canal de preguntas extrañas que hace. Como la otra vez, ¿puedo ir al baño? ¿Puedo ir a botar un papel? En el colegio tengo que preguntarlo porque no nos dejan pararnos. ¿En serio? A mí sí. Se me pegó la calza. Ayúdame. Voy a hacer un corte comercial. Chao. Listo, misión imposible. Perfecto. Me saqué el slime de la mano porque si lo seguía sacando con la mano con el slime nunca iba a terminar. Ok. Pausalo. Bueno. Esperen. Ahí está. Le puse un poco de verde para que quedara como el tuyo. Y también necesito que vean un short de una profesora que es buenísimo. Está en mi canal. Ajá. Y si no se saben su canal,
Leo, Tito Tito. Leo, sí se lo van a saber si ven este video. Sí lo sé. Entonces, Lo digo. quiero más verde. Miren, voy a hacer Shrek. Pienso en verde. Oh, chuta, me pasé. O un pitufito. Oye, ¿verdad que yo sigo con el slime en la pierna? Y qué bueno que no se No, dio. no, no, no. ¿Qué? ¡No! ¡Es colorante! Me voy a ir a cambiar, ¿ok? Ok, entonces vamos a hacer una pausa. Por favor. Yo les muestro. Debemos dar un corte comercial. Bye. Ya le fui a decir a mi mamá. No me retó. Pero no me la voy a cambiar porque si no voy a manchar la otra que me vaya a poner. Ahí la voy a limpiar con Vanish. Y ahora mi slime tiene otro pelo. Ay, tranquila. Tranquila. Por Dios. Lo mandaste a volar. Se nota que no lo querías. Ay. Y no pregunten por qué estoy tapando la. Ayúdame a botar esto. No quiero estos pelos. Ayúdame. Vamos a hacer un corte comercial porque nuestros slimes están llenos de pelos. El mío no. Así que no. ¿Puedes taparlo? O sea, Listo, lo saqué. Bye. ¿puedes taparlo? ¿Qué cosa? ¡Eso! No, yo si no quiero. ¿Te quieres meter conmigo? Me da lo mismo. Ah, entonces te mancho la ropa con Ok. flor. Y otra cosa. Yo digo que no fui. Y... Historia feliz. ¿Cómo los...? Yo limpia. Ahora que me acuerdo. Hubo como una semana... Oye, pero no lo mezcles con la tapa, sí. Hubo una semana que nosotros peleamos tanto. ¿Cuál? No me acuerdo. Y... La que cada vez nos juntábamos y peleábamos. Sí. Y después... Como que pasaron días. Tápalo. Y nos empezamos a dar combos y eso. ¿En serio? Sí, ¿no te acuerdas? ¿Éramos pequeñas? Sí, teníamos como apenas 4 años. Yo nunca fui tan agresiva. Eso es lo Que yo sí sepa. creo. O sea, tú, como que nos empezamos a pegar al mismo tiempo. Dame las perlitas. ¿Qué? Las perlitas. Perlitas. Las perlitas de la caja. Las azules. Pero yo también quiero hacer de esas. Sí. Saca los dos cositos. Ay, puta. Botaste el... Tú limpias. Miren, vamos a poner bye bye. ¿Esto? Yo creo que debería ser un poco más cuidadosa. Yo creo que también. Voy a poner estas pelotitas. No todas. No. Y esto va a quedar perfecto. Es perfecto. Ni tu vida. Ay. Ya, tranquila. ¡Tranquila! Se me perdió la mitad, pero... Así quedamos. ¡Límpialo! Sí, lo haré. Ahora le voy a poner de estos verdes. ¿En serio? Yo voy a ponerle corazón. Pip, pip. Bip, pip. Yo primero. Pip, pip. Yo primero. Ay, pero ten cuidado. Pero... Pero no de todos los pajitos. Obviamente que no. ¿Permiso? ¿Permiso? Acá. Tómalo. ¡Limpia eso! Sí, lo haré. ¿Cuándo? ¿Mañana? Sí. No vas a estar. Oye, ten cuidado. No me los malgastes. Los nuevitos. Listo. Nuestros slimes
¿Puedo decir algo? Sí, obvio. ¿Cómo no te ríes? ¿Cómo me preguntas? ¿Puedo decir algo? ¿Cómo me preguntas eso? ¿Cómo? Yo no te entiendo. Yo no te entender. Ok, vamos a pasarlo pausarlo hasta que lo terminemos. Y le mostramos cómo quedó No, ¿por qué? ¿Por qué? Yo no quiero. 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 Y así quedó mi slime. Yo no quiero. Yo no quiero. Yo ya terminé. Yo no quiero. ¿Tú terminaste? Ya, tranquila. Ando tranquila. Orangután. Yo voy a... ¿Me regalas una zapatita? Obvio. Te atrapé. Lagartija. Yo voy a hacer una mezcla de... Wow, mi pantalón está hermoso. Quisiera decirlo. ¿Los vas a mezclar con el morado? Ajá, pero no entero. Más te vale, porque si no te va a ir mal conmigo. Me da lo mismo que me va a llamar. Ay, me da la guatita. Ok. ¡Ah, pero déjame salir! ¡Por el amor de Dios! Ay, chuta. Aquí no pasó nada. Digo que voy a hacer yo. ¿Qué pasó? Voy a poner un... esto no, nada. Voy a guardar un poquito aquí. No sé qué hacer. Porque ya terminamos. ¿No hay más toppings? No hay más toppings. Creo que me los acabé todos. ¡Es mío! ¡Rata! ¡Rata inmunda! Ella me dice rata inmundada. Y es rata inmunda. Yo le dije, oye, ¿sabías que le dibuja tantito a rata inmunda? Y ella me dice, hola rata inmunda. Inmundada. Y ella me preguntó por qué me tira así. Y yo le dije, porque en Harry Potter a Hermione le dicen rata inmunda. Inundada. Entonces... Ella me dice rata inundada. Sí. Me dice rata inundada. O sea, ¿qué es eso? Leo, chuta. Protégeme, Señor, con tu espíritu. No. No, la policía no. Pobre Anto. Si le das like, se le va a salir. No creo. Pero denle like. ¿Vieron? No vamos a parar de repetir eso. Like. ¡Ah! ¡Chao! Denme un like. ¡Ah! ¡Chulank! Se me pegó esa mano. Ahora tiene un pelo. Oh no. ¿Qué pasó? Nada. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Ay, pero panzona, tranquila. Listo. Te pedí que taparas eso así. Mira, ya. Ahora también tienes que recoger eso. Ok. Ay, mi casa está hermosa. ¡Qué hermosura! Es diseño de creador. ¿Cómo que diseño de creador? Creador de diseño. Ay, ¡no! No. Por si acaso. Por favor, dejen en los comentarios cómo sacar slime de la ropa. Creo que se saca con hielo y limón. Ahí lo intentamos, ¿ok? Y grabamos. Y se los grabamos. Bueno, yo ya terminé. Yo también. Así que, chao. No, perdón. Ahora sí. Chao. Se lo digo. Ahora sí. Chao. Ahora sí. Chao. Chao. Chao, dije. Chao.